Nyob zoo, hnub no kuv Tsheej Muas na, kuv tuaj txog ntawm no, ces kuv tuaj thaij tej roob tej hav no nej nrog kuv peb saib. Nej cov nyiam nyiam kawm looj mem ces nej los raws kuv qab peb mus saib, txawm tias kuv tham tau yog thiab tsis yog los ua kev kawm na. Sab ntawm no yog sab tub, ces kuv yuav tsom sab tub ua ntej rau peb saib na. Sab tub tim no ces tho lub dawm tob zog nyob rau tim no lawm, tab sis tsis ua cas, tej no ces yog kev kawm xwb na. Ces tam sim no rau sab no, lub roob nyob tim no ces yog ib lub rooj no na, sab no ces yog pom ib sab rooj xwb tab sis pom tsis zoo lawm, paub tsis meej lawm na, nyob rau pem no thiaj pom zoo na. Uas ntawm no yog ib tug nom nyob tig rau pem no lawm. Ntawm no yog ntawm nrab qaum na, ntawm no tus no yog tus nom, tiam sis rov rau sab nraum no ces sab no luag tig tuaj. Lub no tig tuaj puag lub chaw uas lub roob ntawm no na. Ces ua ntawm no ntawm lub nrab qaum roob no tig ib lub roob, tus looj khiav no los mus koom qhov no rau hauv no. Ho rau sab no na, sab ntawm no ces ntawm lub laj no ces thaiv ib txheej los rau tom no. Sab no ces vim tag nrho qhov no na, sab tub sawv loj thiab siab dua, sawv loj thiab siab heev na. Los rau qhov no no ua lub voj hav ib sab roob ncig puag no los mus tag nrho. Sab tub kuj puag tau zoo thiab, tab sis qhov no to hav deb zog tiam sis nws kuj muaj roob nyob deb puag tim thaiv na. Los mus rau ntawm no, kuv yuav tsom los mus rau sab xis na, yog uas sab ntxhais. Sab ntxhais ces ntawm no ces to hav na, to hav deb heev na. To hav deb deb no puag pem lawm, txog pem muaj roob pem thiab tab sis mas yog cov roob nyob deb deb lawm. Los mus rau ntawm no, los mus rau cov roob no ces cov roob kuj sawv tau zuag kawg rau sab no. Sab ntxhais cov roob kuj sawv tau zuag kawg nyob rau sab no tab sis uas ntawm no yog muaj ob txheej roob, ob txheej roob los thaiv rau qhov no, los thaiv vim qhov no na, tsis pub cov sov nkaug tuaj, tsis pub cov sov nkaug tuaj. Lub no ces uas khiav los txog rau saum no los sawv saum no, ncau ib ceg los rau ntawm no, ces uas los sawv rau ntawm no na. Los sawv ncaj rau ntawm no, sawv ncaj kiag rau ntawm no tias sab no ncig ntawm no los puag nraum no. Los mus rau sab ntxhais na, sab ntxhais ces tim no kuj to hav na. Tim no kuj to hav tab sis mas to hav deb mus deb deb mus txog puag tim no muaj peb lub quas kuj quas tsis tau na. Lub thib tsib kiag nyob puag tim kuj quas tau tab sis yog nyob deb zog lawm na. Deb zog nyob puag tim. Los mus rau qhov no na, ib tsoom kwv tij sawv daws na, tej no ces yuav kom zoo ces kuj tsis zoo na, thaij ua kev kawm na. Los mus rau lub no, lub no no ces los poob nthav tu zog rau ntawm no, ces roob taw tuam tes mus ntawm no rau tim no na, ncaj si rau lub nruab nrab no. Nyob rau ntawm yus txoj hmoov haum na, tuam rau lub pem toj no yeej tau, lub nruab nrab kuj yeej tau na. Ho lub nram hav no ces qis zog thiab lub nram hav ces khiav lawm na. Zoo ces rau lub nruab nrab no, nruab nrab thiab lub pem toj no. Tiam sis lub chaw no kuj zoo tsis tshua heev na. Yog hais tias tsis muaj kiag ces thiaj li lam siv xwb, yog muaj ces yeej tsis tshua xav siv na. Kuj yeej zoo kawg li lawm tab sis mas zoo tsis tau heev. Ces kuv yuav tham lub chaw los poob na. Lub roob los mus ces los qhov ntawm no los, los suam rau qhov kuv nyob kuv sawv no, los qhov no los na, los qhov ntawm no los mus los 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 na, ncaj si los rau qhov no los na. Qhov no poob nthav tu zog rau qhov no na, los tiaj kiag sawv rau ntawm no. Ces lub roob tim no tuaj cuag nkaus na, cuag nkaus sawv kiag ntseg ntseg rau tim no. Lub nruab nrab sawv kiag ntawm no na, ncaj qhov no na. Yog txoj hmoov haum mas tuam lub no huv dua na, muaj ob lub fwm na. Peb mus ua ke ntawm no saib. Lub chaw no kuj tiaj tus kawg no, lub roob no dav heev na. Cov roob loj loj dav dav no ces thiaj li tsis raug cua na, lub roob no tsis tshua raug cua na. Tab sis yog muab hais los lawm, lub ntawm no ces uas ntxim rau cov tav roob heev na. Cov tav roob ces nyob ntawm no na, taub hau ces tuam rau lub tim no, taub hau ces tuam rau lub tim no na, yog cov tav roob na. Taub hau tuam rau lub tim no, ces nws muaj lub tom no rau lub no fwm na, lub no puag, thiab lub pem no puag na, lub pem no kuj puag na. Taub hau ces khov rau lub saum no, ko taw ces nyob ntawm no tuaj mus na, roob taw tuam na, ntawm no yog roob taw tuam, tig ntawm no mus rau saum no na. Lub ntawm no mas yog tiag tiag mas cov roob kuj hum, cov tav roob kuj hum na, hum yeem tshaj plaws na. Tau ib ntus no kuv tsis tuaj mus thaij toj roob hauv pes no lawm. Nej ib txhia sau ntawv rau kuv hais tias kuv puas tseem mus thaij looj mem thiab los tsis thaij lawm, ua cas tsis pom kuv tshwm los lawm no na. Hnub no ces kuv rov qab tuaj mus ncig ua si na, nej cov nyiam txhob txuj looj mem ces nej los raws kuv qab peb mus saib. Txawm hais tias kuv tham tau yog thiab tsis yog los nej kuj txhob xav li cas, rau qhov tias txoj kev kawm yeej tham tsis paub tag na. Qhov no ces tsuas yog kev kawm laug lub caij lub nyoog xwb. Rau lub no na, lub no yog xob to dawm mas yeej zoo heev na, lub no to dawm lawm na. Lub ntawm no lam to dawm los yeej tau tab sis lub no lam sawv kawg los kom los thaiv kiag no na. Thaiv kiag li no mas zoo tshaj plaws na. Tab sis lub no tseem to dawm lawm, lub no kuj los thaiv tsis tau, lub no cav lam los sawv kiag no mas thaiv kiag ntseg ntwb li no mas nrog lub tias sib txig zos, txawm tsis sib txig los nws qis me ntsis txij no mas zoo heev na. Lub tim no yog lub muaj zog heev na, tab sis nws nyob deb rau nraud lawm. Lub zoo tshaj plaws no, lub zuag zuag tim sab ntxhais, sab ntxhais khiav los mus na, khiav los mus qhov no lem no rau nraum no, ho los puag rau lub no thiab na. Ho lub no los kuj los nraum no los puag thiab, kuj puag tsis tau, lub tim no thiaj puag tau xwb na. Lub nyob rau tim no kuv hais tias roob tawv tuam lub tim no thiaj puag tau. Tab sis lub no to hav na, zoo dua mas muaj kiag ib lub zoo no ntag. Muaj ib lub nyob no mas zoo heev na, thaiv kiag no los rau saum no los muaj ib lub nyob no thiab mas zoo heev na. Tim no kuj lam muaj no thiab na, tim no tsis muaj lawm thiab. Sab na sab ntxhais, saib los rau sab ntxhais na, sab xis na. Nws muaj cov roob no thaiv na, roob puag tau zoo heev na. Cov roob sab xis puag los mus rau lub no na, ib txheej rau puag tom no na, ib txheej rau lub qis qis tshwm no, ob txheej rau lub siab siab pem qhov tej kub kub hnyiab pub pem no na, pub pem no na, peb txheej rau lub loj loj puag pem no dub dub pem no. Tab sis lub no to hav lawm na, muaj kiag hav lub hav nyob pem no lawm. Txhob muaj lub hav pem no thiab mas zoo heev na, sab no yog sab ntxhais na. Lub no zoo thiab tsis zoo tsis heev na, thiab sis yog tsis muaj kiag ces kuj lam siv xwb, tsis zoo tsis heev na. Tej no yog pib tej teb xwb na, pib tej teb xwb pib tsis ua lawm pib cog cog mov moos rau na. Ob xyoos nram ntej kuv tuaj ces tej no ces pib cog ib co qos ntau li ntau xwb na.